Salvete omnes, ecosum magistra her. If you'd like to read this story of the fall of man at your own pace, you can get a free download of these illustrated slides at my Patreon, link in the description. Sed et serpent, serat calidior cunctis <laughs> animantibus terrae, quae fecerat dominus teus, guidixit ad mulierem. Cur praecepit vobis Deus, ut non comereretis te omni ligno paradisi. Cui respondit mulier, De fructu lignorum, quae sunt in paradiso, vescimur. De fructu vero ligni, quod est in medio paradisi, praecepit nobis Deus, ne comereremus, et ne tangeremus illud, ne forte, moriamur. Dixit autem serpens ad mulierem, Ne quaqua qua morte moriemini? Scit enim Deus, quod in quocunque die come ereditis ex eo, aperientur oculi vestri, et eritis sicut di, scientes bonum et malum. Vidit, igitur mulier, quod bonum est et lignum adwescendum et pulchrum oculis aspectuque delectabile et dulit de fructu illius et comedit deditque viro suo qui comedit et aperti sunt oculi amborum cumque cognovisse esse nudos consuerunt folia ficus et fecerunt sibi per et cum audissent walkem domini dei de ambulantis in paradiso ad auram post meridiem abscondit se adam et uxor eius a facie domini dei in medio ligni paradisi voca vidque dominus deus adam et dixit ei ubi es qui ait vocem tuam audivi in paradiso et timui eo quod nodus esse et abscondi qui dixit qui seni indicavit tibi quod nodus esse nisi quod ex ligno te quo praeque per am tibi ne comereres come disti dixit quaeram mulier quam dedisti mi sociam dedit mihi de ligno et comedi et dixit dominus deus ad mulierem quare hoc fecisti quae respondit serpens te cepit me et comedi et ait dominus deus ad serpentem quia fecisti hoc maledictus es inter omnia animantia et bestias terrae super pectus tuum gradieris et terram comedes cumtis diebus vitae tuae inimici tias pona inter te et mulierem et semen tuum, et semen illius ipsa conteret caput tuum et tu insidiaveris calcaneo eius. Mulieri, quoque dixit, multiplicabo aerumnas tuas, et conceptus tuos, in dolore paries filios. Et subviri potestat eris, et ipse dominabitur tui. Adae vero dixit, quia audisti vocem uxoris tuae, et comedisti de ligno ex quo praeceperam tibi, ne comereres? Maledicta terra, in opere tuo, in laboribus comedes ex ea, cuntis diebus vitae tuae. Spinas et tribulos germinabit tibi, et comeres herbam terrae in su tore vultus tui vescere spane. Donec revertaris in terra de qua sumptus es, quia pulvis es, et in pulverem reverteris. Et vocavit adam nomen uxoris suae heva, eo quod mater et cunctorum viventium. Fecit quoque dominus Deus adae, et uxori eius tunicas pelliceas et induit eos et ait ecce adam quasi unus ex nobis factus est sciens bonum et malum nunc ergo ne forte mittat manum suam et sumat etiam de ligno vitae et comerat et vivat in aeternum et e misit eum dominus deus de paradiso voluptatis ut operare tur terram de qua sumptus est e iequitque adam et collocavit ante paradisum voluptatis cherubin et flammeum gladium atque versatilem ad custodiendam viam ligni vitae Thank you for listening this far. I'd love it if you could give this video a like if it was useful to help it spread. You can also grab a free download of these illustrated slides up on Patreon, as I said. Thank you to my wonderful patrons for supporting this channel. And if you enjoyed this scripture related video, I think you'd like this one next.